الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Таханлера вай къамел ملخص أحكام صلاة العيدين, доцца Ӏийд ламаз, я ши Ӏийд ламаз, царах лаьцна ахькамаш дуьйцуш хир ду вай хӀара къамел. Ши Ӏийд вай кхана догӀуш ду, я кхана Ӏийш делахь. Вай догӀуш дерг иза мархий Ӏийд ду. ТӀаккха гӀурбан Ӏийд ду вай, ши Ӏийд ду вай, тӀаккха кхана хила тарло иза тахана. 29-гӀа марха ду тахана. Вайн бутт гина хӀума хилахь, кхана вай марха достур ду, иншааллахӀ. Ца хилахь, вайн бутт ца гахь, кхана 30-гӀа марха хьала а дуьзна, кхана Ӏийча, тӀаккха хьала охьа Ӏийд ламаз хир ду вай, иншааллахӀ, Ӏийд хир ду вай. ТӀаккха дуьххьарлерниг حكم صلاة العيدين, тӀаккха оцу шина Ӏийдан ламаз, цуьнан хьукм хӀун ду шарӀо, цу хьокъехь хӀун боху вайга. Цхьаболчу Ӏеламнаха, уьш дукхах берш бу, иза сунна муаккада, чӀагӀдина долуш долу суннат ду иза. Бусалба стагана дита товш доцуш долу чӀагӀдина суннат ду иза. Бах цхьаболчара, вукхара иза парз ду аьлларш бу, и важиб ду аьлларш бу, и парз ду бохучарах имам Абу Хьанифа а хилла, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, иштта имам аш-ШафиӀи мазхӀабехь цхьа ойла ю иза, ойла, мнение, цхьа мнение ю иза. Имам Ахьмади мазхӀабехь цхьа мнение ю иза, цхьа ойла. Амма дукхах болчу Ӏеламнаха чӀагӀдина долуш долу суннат ду бах иза. Иза хьагарехь, Аллаху аӀлам, иза нийсох долуш долу дош ду, дона иза чӀагӀдина суннат хилар. Амма иза важиб ду аьлла Ӏеламнах бу. ТӀаккха эцо гойту вайна, эцу Ӏийдане вахар чӀогӀа коьрта хилар бусалба стагана, зудчунна, доккха гӀалат хӀун ду, боьрша нах Ӏийдане боьлху, Ӏийд ламазе ду, зудчух и хьакхалуш доцуш санна, и оцу зудчунна цунах кхочуш дерг, эцу бус ца хиллалц яамнаш яр бен, дона кхин Ӏийд кхочуш хӀума дац цунна, эцу зудчун хьокъехь ду и Ӏийд, цуьнан а ду иза. Оцу бусалба стеган долуш долу хьакъ а оцу Ӏийданца, дона, цуьнан а ду, хӀунда царна тӀаккха, дона, кхача деза иза, дона. Доккха гӀалат ду хӀусамнана чохь елахь йоӀ Ӏийдане ца йигар, цаьрга Ӏийд ца дайтар. Ӏаламат доккха гӀалат ду иза, суннатан хилпало а ю иза, противоречие а ю иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сахьихь долуш долчу хьадисехь: أمر النساء أن يخرجن لصلاة العيد حتى أمر الحيض وذوات الخدور أن يخرجن يشهدن الخير ودعوة المسلمين. Оцу хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дира бах зударшна эцу Ӏийд ламазе арабовла. И ламаз ца деш долчу деношкахь йолуш йолу зудчунна тӀехь, тӀаккха кегий зудаберашна тӀехь, дона, амар дира Пайхамар цига арабовла. Цара ламаз ца дахь а, оцу Ӏийдане бахка амар дира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Амар дира аьлла хӀокху хьадисехь деана долу дера бах Ӏеламнаха и важиб ду бохучара, и Ӏийд ламаз важиб ду бохучара, хӀокхунна тӀе а тойжан бах, дона, иза амар дира цо бохуш долчу къамелан тӀе а тойжан, иза важиб хилар гойту оцо. Цунна дуьхьа уггаре кӀезиг барама иза чӀагӀдина деза суннат ду, доккха суннат ду. Амма дицдина долуш долу, къаьстина вай къоман юкъахь дицдина долуш долу суннат зударий Ӏийд ламазе бигар. Леладанний лелуш доцуш ду-кх и суннат, дона, дицдина. Дукхах болчу наха. Вай ма-аллара, хӀокху хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дина зударшна, зудабераш цига арадаха. Уьш ламаз деш доцуш волу деношкахь уьш белахь а, хӀумма дац, уьш цига хьа а баьхкина, цигахь хир болуш, бусалба наха деш долу ламаз царна гур долуш, тӀаккха, дона, доӀанаш царна гур долуш, хезар долуш, цара амин эр долуш, дона. Амма и ламаз ца деш йолуш йолу зуда, оцу ламаз деш йолчу меттехь, оцу ламаз дечу нахах дӀакъаста аьлла цо, юьстах яле хила, амма цига арабаха аьлла-кх цо уьш, цига бала бе уьш. Вай ара юха-юха хӀунда дуьйцу, дона, коьрта долу дела, суннатехь чӀогӀа коьрта ду, дона, зударий цига балабар, ша вегий цига валавар, дона, коьрта. Массеран а Ӏийд ма ду, вай юкъара Ӏийд ду иза, дона, боьрша нехан Ӏийд дац, и Ӏийд ламаз массеран а ламаз ду иза, дона. Цундела бахко беза уьш, бало беза, дона, цаьрга ламаз дайта деза, ламаз дан аьтту боцуш йолчо хьаена цигахь дона. Гур ду-кх цунна, Ӏийда ламаз гур ду-кх цунна дона, доӀа деш, амин эр ду цо. Коьрта ду иза дона. Дицдан ца деза вай иза. ТӀаккха шолгӀаниг, يستحب التجمل للعيد, дика ду, мелехь ду, иншааллахӀ, Ӏийдана шен долуш долчу духарх гӀолийнарг, уггаре хазнарг тӀедохар. ТӀаккха цу дийнахь лийчар а Ӏеламнаха диканах мустахьаб ду боху, дика ду боху дона, тӀаккха хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума тохар а боьрша дерг дона. ТӀаккха шен долуш долчу духарх, вай ма-аллара, хазнарг тӀедохар. ТӀаккха мархи Ӏийдане и воьдуш велахь, مشروعية أكل التمرات قبل الخروج في الفطر. Кхана Ӏийдаш догӀуш долуш долу Ӏийда, мархи Ӏийдане и воьдуш велахь, ша цига дӀавахале, хурманаш яар, цхьаъ хилла, я кхоъ хилла, я пхиъ хилла, витран, и нечётный число. Цо и яар, иза суннатах ду. Амма гӀурбан Ӏийдане ша гӀурба деш волчо, ша цига вахана хьа а вина, ша гӀурба даллалц хӀума ца юуш, и Ӏийр цуьнан хьокъехь суннат ду. ТӀаккха хӀинца хӀокху мархи Ӏийдана, Ӏийдане боьлхуш болчара шаьш цига бахале, массех хурма яар, иза суннатах ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь дона деана долуш. ТӀаккха кхозлагӀниг, Ӏийда ламаз, أن يصلى العيد في المصلى, иза маьждигехь дар доцуш, цхьа меттиг билгал а яьккхина, эцу меттигехь и дар, эцига и нах гулбалар. Иза суннатах ду, дика ду, амма ша волчу меттигехь и Ӏийда ламаз маьждигехь деш ду аьлла, иштта сецна низам делахь, хӀума а дац, ну, тӀаккха маьждигехь де ду. Амма диканиг, гӀолийниг аьтто белахь, цхьана меттиге нах гулбина, маьждигехь доцуш иза дар, иза гӀоле ду, иштта деш а хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. ТӀаккха доьалгӀаниг, أن يخرج إلى المصلى ماشيا, ша оцу Ӏийдане воьдучу хенахь гӀаш вахар, иза а дика ду, суннато билгалдина ду. ТӀаккха дӀай-схьай вахар, дӀавахар, цӀа вар, некъ хуьйцуш вахар, مخالفة الطريق. ДӀа цхьана новкъа воьду хьо, цӀа кхечу новкъа вогӀу хьо, тхуна иза а суннатах ду, дика ду, Абу Хурайрас дийцина долчу хьадисехь, радияллаху Ӏанху, иштта пайхамаре деана, цӀеначу хьадисехь дийцина иза. ТӀаккха وقت صلاة العيد, эцу Ӏийд ламаз цуьнан хан, иза маца ю, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, вай духьа деш йолуш йолу хан. Иза малх вайна гучубаьллачул тӀаьхьа, жимма и хьалаайбеллачул тӀаьхьа, эцу хенан чохь дара, и ю цуьнан хан шарӀо билгалйина йолуш йолу. ТӀаккха Ӏийд ламазана, цунна я азан дац, я икъамат дац. Ӏийд ламазан азан ца до вай, я икъамат ца до вай. Амма цига вай хьадаьхкича, Ӏийд ламазе вай хьадаьхкича, дона, Ӏийдан доьшуш долу такбираш, иза дешар, дона, массара а уьш дешар, иза дика ду, суннатах ду, хезча дешар, чӀогӀа дешар, дона, урамашкахь дешар, базаршкахь дешар, дона, шахьаршкахь, бусалба нах бехаш болчу меттигехь, массо а меттигехь такбираш дешар, дона, дика ду, суннатах ду, хаза а ду бусалба нехан, дона, хазачу гӀиллакхах ду. ТӀаккха كيفية صلاة العيد, тӀаккха оцу ша эцу Ӏийд ламазан куц вай дийцича, صلاة العيد ركعتان, Ӏийд ламаза шиъ ракаӀат, суннат ламаз ду. يكبر في الركعة الأولى سبع تكبيرات بعد تكبيرة الإحرام. Дуьххьара и ламаз дӀа ма дихкинехь, ша ламаз дӀадоьхкуш, такбиратул ихьрам, ламаз доьхкуш долу такбир, Аллаху акбар аьлла вай дӀадихкича, иза а доцуш, кхин а ворхӀ такбир дешар хьалхара ракаӀатехь. ТӀаккха и ворхӀ такбир цунна дицделла диси-кх, масалан, дицдала а тарло иза цхьаволчунна, дона, хӀунда и ламаз шарахь цкъа бен деш дац вай, тӀаккха цхьа дерг дицделла хила а тарло, тӀаккха калдаккха вицвелла и, масалан, дицделла цунна дон. Галдаьлла хӀума а дац, я ахь хууш диснехь, я ца хууш диснехь, такбираташ дон ахь дицдан дисарх или хууш дитарх дон, цхьа а галдаьлла хӀума дац, хьан ламаз нийса ду. ТӀаккха ша и такбираш олучу хенахь куьйгаш ойуй цо, куьйгаш, ламаз вай дӀадоьхкуш ма-айара, куьйгаш ойуш доьший цо иза, бохуш долчу оцу хаттарехь Ӏеламнахана юкъахь хилпало хилла, разногласие, цхьаболчара магийна, цхьаболчара дон, хӀан-хӀа, ойур дац аьлла. Амма куьйгаш цо хӀоразза айарх иза цхьа а галдаьлла хӀума дац. ДукхагӀболчара Ӏеламнаха иза мустахьаб ду, дика ду бах дон. Галдаьлла хӀума дац. Цо ца айахь а дац, телхина хӀума дац, вовшашна цхьа инкарло ян оьшуш долчу хӀуманах дац иза. ТӀаккха эцу такбир аьлла, оцу шина такбир юкъахь олуш хӀума дуй вай аьлча, хьо хӀума ца олуш цу юкъахь Ӏад Ӏахь, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Амма ахь цу юкъахь дон, масалан, субханаллах, алхьамдулиллах, субханаллах, валхьамдулиллах, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар. Ахь аларх дон, иза Ӏеламнаха магийна, дика ду аьлла дон. Галдаьлла хӀума дац. И алахь, я кхидӀа дерг дон Ӏеламнаха билгалдаьхна долуш долу цу юкъахь цхьацца тасбихьаш цо аларх телхина хӀума дац. Цо цхьа а хӀума ца олуш, я Ӏад Ӏахь, иза, цуьнан ламаз нийса ду, иншааллах. ТӀаккха шолгӀа ракаӀатехь, шолгӀа ракаӀатана ша хьалагӀоттуш цо доьшуш долу такбир доцуш, цул тӀаьхьа цхьаболчара Ӏеламнаха ялх такбир аьлла, вукхара дон пхиъ аьлла, хьалха ворхӀ аьлларш бу дон, уьш дерриге мегаш ду, уьш ша волчигахь шен имамо деш дерриг дон дийр ду тӀехӀоьттинчо ламаз деш волчо дон. Цундуьхьа цхьа шорто йолуш хӀума ду иза, вовшашна инкарло ян оьшуш хӀума дац иза дон. ТӀаккха оцу ламаз бисмал вай дешча хьалхара ракаӀатехь, шолгӀа ракаӀатехь, цул тӀаьхьа хӀун дешар суннатах ду, дуьххьарлерчу ракаӀатехь «Саббихьисма роббикал аӀла» бохуш долу сурат доьшур ду цо, Фатихьат дешначул тӀаьхьа, шолгӀа ракаӀатехь «Хьал атака хьадисул гӀашия». ТӀаккха иштта кхидолуш долу сураташ дешна меттигаш карабо вайн суннатехь, уьш доцуш цо кхинарш дешахь шена, масалан, уьш деша дагахь ца хаьа цунна, доцнаш дийша цо дон. Цхьа а галдаьлла хӀума дац, цхьа а телхина хӀума дац, мегаш ду иза, иншааллах. ХӀунда суннат бен дац иза дон, тӀаккха галдаьлла хӀума дац цо дон. Амма суннатах ду, диканиг ду дон, «Саббихьисма роббикал аӀла», вай ма-аллара, хьалхара ракаӀатехь и дешар, шолгӀа ракаӀатехь «Хьал атака хьадисул гӀашия» бохуш долу сурат, и дешар дон дика ду. ТӀаккха Ӏийд ламазан я хьалхара суннат дац, я тӀаьхьара суннат дац, цундуьхьа хьо нагахь санна маьждигехь ахь деш делахь, хьайн маьждиг чу а ваьлча айхьа деш долуш долу хьурмат ламаз дийр ду ахь, тахьиятул масджид. Амма цхьана арахь деш Ӏийд делахь, цига веача дон, цигахь хьурмат ламаз дан хьашт дац, хӀунда маьждиг дац иза. Мусалла, нах цхьа ламаз дан билгалъяьккхина, хӀокху ламазан эццигахь билгалъяьккхина цхьа меттиг ю цигахь, тахьиятул масджид дийр дац цо, маьждиг хьурмат ламаз вай олуш долу. Иза дийр дац цо. ТӀаккха хутӀба, доьшуш долуш долу хутӀба, иза Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа доьшуш ду. Цхьа хутӀба а ду иза. ТӀаккха минбар йоцуш аьлла билгалдина Ӏеламнаха дон, амма минбар йолчу меттигехь, масалан, маьждиг чохь деш делахь, галдаьлла хӀума дац цо минбар тӀехь дарх и хутӀба. ТӀаккха Ӏийд хилар, масалан, кхана Ӏийд хилар билгалдели вайн тахана, масалан, бутт ги вайн, тӀаккха кхана марха достуш ду аьлла билгалдаьллачул тӀаьхьа вовшашна дистхилар, и марха къобалдар олу-кх вай дон, тахния дон, и Ӏийд ламаз даллалц, цул хьалха и вовшашна дистхилар цхьа доккха гӀалат хеташ нах бу вайна, иштта цхьа инкарлонаш еш дон, Ӏийд дина а доцуш, марха даьсна а доцуш, хӀинца а вовшашна дон, дистхиларш, Ӏаллай, ваддай бохуш дон, цхьа гуттар а цунах доккха хӀума а дой дуй. и магадина дуккха баккхий Ӏеламнах бу, хӀокху заманахь, хьалха заманахь а, дона. Цхьа а галдаьлла хӀума дац иза, тахана массаьргахь, дона, телефонаш ю, ва, дона, вовшашка бист хуьлу, тӀаккха Ӏийда ламаз далле, вовшашка марха къобалдо, хӀума дац, цхьа а телхина хӀума дац, цхьа доккха дан оьшуш хӀума дац иза цхьа. Цунах цхьа йоккха проблема а йой, дона, и цхьа бидӀат ду иза, хӀара важа бохуш, дона, цхьа а и бидӀат дац, я цхьа доккха хӀума дац, я вовшийн вай инкарлонаш ян оьшуш хӀума дац. Хьайна лаахь, дона, Ӏийда даллалц цхьаьнгге вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийр ву хьо, хьайга хьан хиллачуьнга а дӀа а ца хуьлуш, я айхьа хӀумма а ца олуш, дона. Амма вовшийн бист хуьлуш берш, вовшийн марха къобалдеш, хаамаш дӀай-сай кхоьхьуьйтуш, ва телефонаш дӀай-сай етташ болчарна цхьа а инкарло яц царна. ТӀаккха хутӀба, вай ма-аллара, ламаз динчул тӀаьхьа ду, тӀаккха хутӀба дечу хенахь хаало хьуна дуккха нах и ламаз дӀа ма дирзинехь хьалагӀойтун дӀабоьлхуш. Цхьа галдаьлла хӀума дац цара деш дерг, хьарамо яц, делахь а, эцу хутӀбане ладогӀар дика ду-кх, дона, цигахь совцар дика ду-кх, ял алсам ю цунна, иншааллахӀ, дона, стаг велахь, зуда елахь, дона, сих ца луш, цхьа дӀабаха сих ца луш, жима собар дина, жима собар хилла, хутӀбане ла а доьгӀна, цунах пайда а эцна. Иштта дӀасакъаьстар бу уьш, дона, тӀаккха вай ма-аллара, ша юха цӀа воьдуш, ша беш болу некъ хьавогӀучу некъахула санна а доцуш, хуьйцуш и некъ вахара иза суннатах ду, вай ма-аллара ду. Иштта вай къамел юьхьангахь ма-дийццара, шаберш а эцу Ӏийданехь вовшах а кхетта хаза. Баккхийнаш, кегийнаш берриге а, дона, хьа а баьхкина, цигахь хаза вовшийн ган а гина бист хилла, дӀай-сай къаьсташ делахьара, и цхьа мархана я гӀурбана долуш долу Ӏийда, и цхьа даима, дона, массо а меттиге кхача гӀерташ, ша веги са а, пха а хедий, дона, массо а метте вист хила веза ша, дона, массо а чухӀотта веза ша. Кхано кӀадлой, цунах цхьа самукъадалар доцуш, цхьа болх бина, цхьа хала болх бина чекхдаьлла де санна, дона, чекхъенгахь, дона, хаза нехан санна кӀадлой хуьлу иза. Вай нахе оцу дӀа вовшийн неӀар тӀе ма гӀо, марха къобал ма де ца бах делахь а, дона, цхьа идарш, цхьа сов тӀех дукха хуьлу-кх вай уьш наггахь адам, дона, хаза нехан санна кӀадлой, гӀеллой, дона, къаьстина зударий, дона, хьаоьхуш болу нах, яа хӀуманаш, дона, цунах Ӏийд долчу тӀе дӀадолийтехьара аьлла дуй, иштта халонаш йо вай нахана дуй, дона. Муха делахь а, дона, уьш цхьа кхачам бацарш ду уьш, ша волчу меттигехь хьаьжжина, вовшийн дӀай-сай вахара цхьа инкарло еш ца боху вай делахь а, дона, цхьа лартӀехь доцуш долчу барам тӀе дӀадолий карадо-кх хьуна цхьайолчу хенашкахь. Иштта ду цунах дерг цхьа доцца вайна билгалдерг, дика хууш верг АллахӀ ву, табарака ва таӀала, сийлахь волчу АллахӀа къобалдойла вай марханаш а, вай Ӏийданаш а, Ӏийд ламаз, кхидӀа мел йолуш йолу дика Ӏамалш, вай мархий сахьанаш, Дала ялсамани кхаъ баьккхинчарах дойла вай хӀокху мархий баттахь. Салам-маршалла ду бусалба вежаршка, йижаршка. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.